Walihada di antara yang ditampakkan oleh Allah kepada Rasulullah ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi nampak ada orang itu ambil batu kasih pecah kepalanya. Dah pecah, balik lagi semula. Pecahkan lagi. Balik lagi semula. Kata baginda Rasulullah, siapa mereka itu wahai Jibril? Mereka itu adalah orang-orang yang tatathaqal ru'usuhum lis-shalah. Yang kepalanya itu berat untuk melaksanakan sholat. Allah menggambarkan dalam Al-Quranul Karim tentang orang sholat dengan beberapa gambaran. Yang pertama, ada orang sholat malas. Yang kedua, ada orang sholat cuai dan alpa. Dan yang ketiga, ada orang sholat khusyuk. Ketiga-tiganya sholat. Tapi keadaan sholatnya tidak sama. Pada orang yang sholat malas, Allah subhanahu wa ta'ala melabelkan mereka dalam golongan orang-orang munafiqin. Ketika digambarkan oleh Allah tentang golongan munafiqin, katanya, wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Kaum munafiqin ini kalau sholat kusala, malas. Kalaupun sholat yura'unan nas, riya, nak tunjuk pada orang. Dan tidak berzikir kecuali sedikit sekali. Jadi golongan kaum munafiqin pada 3 sifat yang Allah sebut dalam Quran, diantaranya adalah sholat, cuman hal, keadaan dalaman dia ketika sholat malas. Tidak semangat, tidak cergas. Kalaupun dia sholat, sudahlah sholatnya malas, nak tunjuk pada orang. Ini keadaan pertama orang sholat. Gerakannya sama ya, takbiratul ihram, baca fatihah, kemudian rukuk, sujud, sama. Tapi dalaman hatinya yang tak sama. Yang kedua, orang sholat tapi dia lalai dan cuai. Allah berfirman dalam Al-Quran, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Celaka orang yang salat, yaitu mereka yang cuai dan lalai pada salatnya. Mengakhirkan salat daripada awal waktunya, tidak menyikapi salat dengan sungguh-sungguh, leka, mendahulukan yang lain daripada salat. Ini orang sholat juga, tapi dia cuai. Dia tak ambil berat pasal sholat. Walihada di antara yang ditampakkan oleh Allah kepada Rasulullah ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi nampak ada orang itu ambil batu kasih pecah kepalanya. Dah pecah, balik lagi semula. Pecahkan lagi. Balik lagi semula. Kata baginda Rasulullah, siapa mereka itu wahai Jibril? Mereka itu adalah orang-orang yang tatathaqal ru'usuhum lis-shalah. Yang kepalanya itu berat untuk melaksanakan sholat. Kenapa dikatakan kepalanya berat? Karena kebanyakan orang itu paling berat untuk sholat pada waktu subuh. Karena time tidur, maka kepala nak bangkit berat. Gambarannya mereka itu sholat, tapi keadaan dalaman itu tidak sama. Yang ketiga, orang sholat dengan khusyuk. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Berjaya bertuah orang-orang beriman, yaitu mereka yang ketika sholat berada dalam keadaan khusyuk. Pada peringkat khusyuk, orang sholat pun tidak sama kedudukan dan levelnya. Ada orang khusyuk fokus kepada apa yang dibaca ketika dalam sholat. Ada orang khusyuk, dia berenang dalam lautan yang tak bersempadan di dalam salatnya ketika membaca Al-Quranul Karim sehingga dia berada dalam keindahan yang tak terbayangkan. Sehingga, adzan ke? Sehingga salah seorang daripada sahabat Nabi bernama Usaid ibn Hudhair, ketika beliau dalam keadaan salat, itu dipanah 3 kali anak panah mengenai tubuh badannya, dia tidak berhenti untuk meneruskan salatnya.
indahnya salat yang dirasa olehnya mengalahkan sakitnya anak panah yang mengenai tubuh badannya. Kira-kira indah apa yang dirasa sehingga boleh mengalahkan dahsyatnya anak panah itu kena kepada tubuh badan, yang kalau jarum saja kena kepada kulit kita pun sudah melenting, tapi ini bukan jarum, anak panah, dan darah yang keluar daripada tubuh badannya tidak dapat mengalahkan nikmat indahnya bacaan Quran yang dibaca di dalamnya ketika salat. Demikian salah satu keajaiban salat di mana dibuka oleh Allah alam khusus kepada mereka yang berada dalam salat.